Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Dimana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Mari hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amwa kadamang do dainang lumubi mana di halaman ni gerejata. Dohot na di ruangan Lukas, dohot Timotius, nang songoni hita nang tipak di bagas doron itu hata, selamat Natal ma di hita salutna. Berita na uli mamakulingi hita di pesta Natal na Parzulu, tersurat di Hebir bidusa daya 5 rudi 12. Songono mahat anak aitu suru-suru dia mahya didok anak pudoho sadario doho hutubuhon manang audo gabe amana jalaibana gabe anakku alai dinanaing tugihonon na musetu pertibioni bana na Parzulu tubui di sima didok ikom mersinggang tujuluna sudi akka suru-suruan ni debata. Didok donian taringot tuaka suru-suruan ni ibana mabahen alugo suru-suruan na api na marjibur-jibur do perhaladuna. Alay taringot tu anahi didok, rodi saliling-liling na do habang sami ali di bata. Tukot hati gorad do tukot harajaumi. Dihaholongi ho do hati goran, jala dihagigi hokko do hajahaton. Alanido di miyakot de batami miyak halalas niro hatu ho. Ali di bata sumurung asatu akka dongammi. Dungi ho ali Tuhan paujak kota noon dimulanai. Jala jadi-jadian ni tangamu do parlangitani. Mago do akkai muse alai toktong domian anggoho. Laho buruk doi saluhu na songon ulus. Songo sape-sape balunom mui sudi gabi muba ma alayang goho laustong doho dang matsohot akka taumi ima saha huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus nabudari nung nga di jauhon asa tung takas marlas ni roha hita sa luhuna. Jala siyan buhita hubereng siya jolon akabuhi na marlas ni roha dohwida. Amen. Adong tahe na solas rohana di baga sa tikyon. Mulutong adong na sumarlas ni roha di pasuksuk de batama akkalas ni rohat pabiati akamanginang asatung marsi hohot pulup-pulupta diadupan ni Tuhatay. Di pesta Natal na Parzuluon dung las rohatan na budari di pesta Natal budari di jo mamusahita asatung takas marsoba tu debata. Asta tung takas manoba Jesus do anak ni debata. Akka na marlas ni rohai talukboy marsoba tuadupan ni debata. Alaboy do zolma nang majugor ni Tuhani alai dada na nang marsobay bana. Di jodo gor ni Tuhani alai dada Tuhan na isunobana alai marsoba naing tudiri na do.
Iban na dong gozol matsayju rohana nang de pesta natalon. Aladang tutu iban na marsobba tu de bata. Alay naeng marsobba tu dirina dong. Dia macontoh na hamwaka manginang. Adong masadayina nang marliturgi tu gereja. Nungay solot tu ni banahian ayak naut tu bibelia sa mura di jaha. Dungi marsalom may mana sa baga-baga nga. Apalagi sa heli sa tao doon natalon, pokok nga ikot tampil beda do nina rohana. Hapetik kina marsalo ni burzu pahopuna, ibuka-buka bibilaon. Doho ayat nang disolotok ya tu bagasan bibilay. Ujung nga madebu manaking ayat simpananon. Dangi parrohaho ni na taibe tagalaw imana marliturgi tu gereja. Saha may langgatan ipuka ma liturgi naon. Aha may do dangi sibet tong ayat si jahaw non. Aha may do alehu ditiuk mi ngaon. Bah, dangadong ayak na. Dangadong ayak na. Bah, sa inna marupani so ina maju ni rohana dohot pak ilalana danglas berohana ala dang siaponana ibana mga redi lao mamuzi marsobba guarni alaya la sudizon no mamirengau tampil bida ninna rohana di sisi nasing adong mamusetong seda inatong na baru kaya marliturgi. Daya la orde pe hiya iba na marliturgi ikon sudido tong bagak. Jay lipstick nga pe tolu lapis marubani ibae. Alayang gosyan dala sa hatutik marminggu ngaholan na maljaga-jaga sa tabi pamangan naon ibana sotong lokangan non lipstick kon. Jaya sa unang lokangat tong ikot jagado sotong merdomu bibir bagian atas tu bagian bawah. Alasa nga lokang matong gabi magoma. Jai gabe dimula na gabe ninunana. Ala ni biar ni rohana lokang dohot neon akaya. Dang gabe marsobba tu de batabe na rumikot dihilalay bana. Ala nga hirana margazo beha majaga so tunggabe magon non akana di paradinaw. Hamuak kadamang doho dainang si Herodes pe ditikibazu pangibana dohot hala majus parhapistaran siya purbay di do pamangan na do berhak mahamu dungi pabawahamu ma tuau tu dia ingnan ni poso-posoi asa doho tau neng marsob batu ibana tohono neng marsob ibana daw gariada niyan asana neng humatok boibana laho mamunu si paluai ay terancam dihilala kuasona doh jabatanna ubege hasosorang ni raja na sorang di Bethlehem. Pesta Natal na parjuloon hamwa kadamang doh dainang majauhon ikot takas do holat tu Yesus Kristus ido hita marsobba dang tu huaso na asing dang tu jabatan na asing dang tu hamoraon nang adong idihita alay marsobba
Tu Yesus Kristus anak ni debatana sasadai si paluahita zolma manusia. Ay behado saliling marpesta Natal hita mulai tanggal 1 Desember dang debatata sobba. Alay marsobba tu akka na asing. Marsobba tu akka penampilan. Marsobba tu akka jabatan. Tu akka kepanitiaan. Doh lain-lain. Bahkan marsobba tu pamareta. Doh tu penguasa. Molodung ro tu tonga-tongan natalta. Ngahirada tumiboy sautik digijangi poso-poso na tuboy. Hamunak kadamang doho dainang pola dilehol sada contoh di Seber sada ayat 5 rudi 12 on gari tu suru-suruani dang dohot hita marsobba tusi ahado bedana suru-suruan di sodoh anaki anggo suru-suruan di bibil tetar surat nati nopani debatadoi nang penau marsanga pibana marmulia ibana marhuaso ibana alai nati nopado anggo suru-suruan holang anak ni debatado si sobaon si pujion dan nati nopa anggo anak ni zolmai. Anak Tuhan itu bukan ciptaan, tetapi malaikat-malaikat adalah ciptaan. Maka firman Tuhan juga menyerukan kita juga tidak bersembah sujud bahkan kepada malaikat karena itu adalah ciptaan, tetapi hanya sujud kepada Allah yang telah mengutus anaknya Yesus Kristus dalam hidup kita. Hamunak kadamang doh dainang malas nerohata tubuh si palua dihita. Iban na idokon aka patuzolo ni huria na zului. Toko-toko reformasi termasuk Martin Luther do ibana songono. Tidak ada gunanya Kristus itu lahir di Bethlehem biarpun beribu-ribu kali bila dia tidak lahir di dalam hati. Dan adong gunana Kristus itu maribu-ribu hari di Bethlehem. Ia so tubuh ibana di bagasan rohat tadi. Kurian itu harta idok di son tuko haral jaon ni anak naroi itu hita ima di bagasan hati gorang. Alani di jauh pesta Natal na perjolo odo tong hita muse di natahalat con hatutu ni Tuhan Yesus si paluai naeng gabe sudah hita makkangeluhon hati gorang. Berlaku keadilan sepadan dengan firman Tuhan. Mololam takas tahilala tubuh tuhatai di bagasar rohatta ganut ikon dabelam holong rohatta marnida mabigi hati gorang. Molo sugoro hatta mabigi hati gorang. Molo gabi benci hita bila orang mengatakan yang benar, itu tanda bahwa kita belum sungguh-sungguh menyambut kelahiran Kristus di dalam kehidupan kita. Hamunak kadamang doho dainang. Mula johita satokin tu tema ni Natal KWI dohot PGI 2024. Wasatu permahan na met na sumardiha-dihai. Ada satu lagi pemahaman yang mungkin belum sepenuhnya kita maknai. Kenapa kepada gembala?
Aidang sudah permahan. Ala donggo permahan na modom. Ala itu hatta Yesus marhite-hite suru-suruan iro, madda poto suru-suruan na tongon mengula ro kepada gembala yang tengah bekerja, yang sedang kerja keras. Lapatan nadang roh hatta itu zol makan malas. Ala itu akajol mana mengulahon ulaon nasa denggan. Itu artinya hanya orang yang bekerja dengan sebaik-baiknya mereka merasakan kehadiran Tuhan di dalam kehidupannya. Di bawah ini sudehi tanah mengulahon akaulota. Manang di dia pehita maringan, di dia hita kerejo, di jagu doh di balian. Perlueni natal hatutubu itu hatta Tuhan Yesus. Mabain hita gabelam marsungguh-sungguh mangulahon akka ulau tabi. Sadenggan na bain sangat digowarni Tuhan tayo. Ima dalanna satu takas tubuh musaya poso-posoi di bagasar rohat taganut marsada-sada. Setiap Natal seperti ini Bapak Ibu Saudaraku yang kekasih, saya selalu merenungkan sebuah cerita tentang keluarga yang bersyukur luar biasa atas kelahiran seorang anak dalam rumah tangganya. Maka diundanglah banyak orang ke rumahnya untuk sama-sama bersuka cita menyambut kelahiran anak di tengah-tengah keluarga yang sudah cukup lama menanti-nantikan. Lalu orang-orang yang diundang pun hadir, masing-masing membawa kadonya, membawa hadiahnya untuk anak yang baru lahir itu. Lalu setiap tetangga, setiap tamu yang masuk ke rumah keluarga yang sudah diberkati Tuhan anak ini, di pintu masuk di gereja itu mereka lihat ada keranjang. Lalu setiap mereka memasuki rumah itu, kadonya dimasukkan ke keranjangnya. Setiap orang masuk, masukkan kadonya ke keranjangnya. Begitu matong harajangon merhiti akka kado. Lalu mereka bernyanyi, bersukacita, sorak-sorai supaya turut bergembira terhadap keluarga yang sudah diberikan anak. Lalu tiba waktunya para tetamu, para tetangga mohon pamit kepada keluarga. Mula menjohami amang, mula menjohami nang, asa tutaka subere kami, di dia menjodak dari asa hugal mitami zolo. Poso. Bah, ay huri punang diberek kamu nak kinginang. Ay di pitu ni jabu todo di karanjangi. Isido hubay kami, asa termurahian berengom muna. Tungi sadar ma akatamu no tetangga. Naong dipadabuhon akka kaduna tu karajang inganan ni dan lagi hape nga mati be didoduni akka kaduna. Lalu sukacita tiba-tiba berubah menjadi tangis. Mengulung keyakinan poso-posoi bagasar rohat tabi sotung nang mati dong. Dibain udang nyaka kadu Natali. Dibain akka kue Natali. Doho akaragam nama belas rohata tatokin HP didoduni poso-poso na tubuh di bagasan rohata. HP mingguon majauhita asa takasita marsoba tu anak ni depta.
Nabudari hudok sono di minggu malam Natal ala daksia di Zulu, daksia di Patalan di gereja. Dia hudok bergait bahaya do tong gereja raw mangunon mulugan minggu sono budang yaka per minggu sampai mati nabudari satokin listrik. Mudah-mudahan dangadong sian hitana sepula merasa nyaman. Maka dengan tiba-tiba tadi malam harus kita tambah buat dari gereja kita ini dari 105 menjadi 140. Sudah pasti nyaman. Alai hubayakum ma sono mania terus inaruh aku. Dungi sonari ngamoro. Itu dia manuang lau bausui. Hubayak ko mo si marsugot nang san hamu pesato nga mitop na mo. Alay mo mangulo po sa posoy songot turbukta di bagasa sa daryon marsoba tutuhani ikon sudehita rapro makaol po sa posoy tubara ni pinahani. Amen. Jalot tamanang tokinari ulaw na baya. Ala sadah-sadah do hatutu buni tuhata merehiti haluaon nang pinasaha na tuita. Alay sotong songon na nidongan di hutanami songonon. Bah, odo petu tuhata ipuang ay tormatin se. Inna ala majalu ulaon na bedia. Ala history na nang siberongortay si ay sadah-sadah do hatutu ni Tuhan Yesus. Hama matena dohot haheheyota. Di bahani menurut jalan non ulaw na bediyay hamu akadamang do dainang nang akadulul na marbezu. Tajalo ma roti sa denggan na di bagasar roha mauliate. Dungi hupake medotikyo kesempatan santokin masosialisasihon jalo maroti di bagasan rasa hormatmu tuhaluau ni debata marhite tangamu siamunon unang kirihon ay tangan kirihon sudah itu jamayon doh akan narorak pe jamayon do alay tangan siamu simbol ni kehormatan. Bae may tangamu di siamun majalo dungi tangamu habirang ma ditoro ni tangan siamun. Itu tanda hormat bahwa kita menerima keselamatan Tuhan. Mula majalo akan najaluk dikiri hosono rupani tak kaya tersurat di Bibil tehudul mazul maitu habirang ide bata dangadongi. Na di parade imatu siamun ni debata. Kazalo di bagasar roha maulia. Lalu setelah kita terima roti itu sebelah tangan kita, langsunglah Bapak Ibu Saudaraku yang kekasih memakannya tanpa disuruh oleh pendeta. Tak perlu lagi pakai tabas-tabas. Lama pula tabas-tabasnya. Sampai pendeta nunggu berapa lama lagi nanti di tabas-tabas. Sebab itu sudah didoakan lebih awal di altar Tuhan. Kalaupun saudara berdoa dalam hati supaya kita bisa juga lebih cepat. Lalu terimalah juga anggur sebagai tanda darah Kristus dan langsung juga meminumnya. Tidak perlu juga berbisik-bisik panjang-panjang, berdoa yang mungkin kamu doakan, dan berbisik-bisik juga mendoakan, cukup dengan menerima lalu meminumnya. Dan pada saat nanti juga menerima anggur perjamuan yang di dalam baki itu, ambil salah satu saja. Tak boleh pilih-pilih buti haliak kaliang sada rupane liling pay may maon.
Semua itu sama, anggur yang sudah diberkati oleh Tuhan. Tidak perlu juga bersalaman dengan pendeta saat di depan. Dan kalau pendeta juga menyalam, sorry amang inamu marupa non. Selesai ibadah mahamu lau magdalang. Asabui subikop dohot perbuatan. Lalu setelah Bapak Ibu meminum anggurnya selokinya, peganglah sebentar. Lalu sambil berjalan mau pulang, tempatkanlah dia nanti di tempat yang tersedia. Jangan kasih pula ke pendetanya. Nah, nona mangin terlupani. Supaya juga pendeta bisa melayani dengan baik. Dan bila Bapak Ibu sungguh-sungguh bersyukur di hadapan Tuhan, persiapkanlah juga persembahanmu dari hatimu. Dan berikanlah itu juga saat Bapak Ibu pulang di tempat yang disediakan oleh gereja. Tuhat tama mamasu-masu hita saluhuna, las marohamu amanginang lumobina di halaman, dang moru las nirohamu nang di halaman di Lukas do di Timotius, ala jomonok ko hamu sawo di tusurgui, sian hamin na di bagas, doroon.